Uy, may selecta. Grabe, may selecta. Sound check ka ng selecta mo, boy. Oh, grabe. Pakinggan mo yung sound check ko. Tenanan. Ano, tara? Guys, wala guys, mabagal talaga yung pangit ang ice cream mo, walang lasa. Yung boss, yung ice cream mo puro magic sugar. Ano, tara? Start ko na. Sige, start ko na. Yung ice cream mo puro asin. Wala ko narinig. Tara! Ice cream yan. Grabe, guys. Uy, grabe, habol. Di makahabol. Walang motor ko. Ano ba yan sa'yo? Loaded yata yan. Boy, yung ice cream mo, puro magic sugar. Puro asin, puro dry ice. Wala. Oo. Sa'yo yung puro asin. Baliktad yata, boss. Grabe, ang bilis naman nun. Yung sidecar mo, ginagawa mong sampayan ng damit mo. Ako, Di grabe na ka naman, makahabol sir. yung selecta. Tenanan. Grabe, segunda pa lang, naka 150 na. Wala, mabagal Grabe, yan sa'yo, boy. humahabol. Humahabol ako, boy. Grabe, umahabol yung selecta. Wala, di tatagos yan. Nandudulo tong ano ko, bisikleta ko, di makina. Ano? Superman ka nga, Superman. Grabe, umahabol. Grabe, umahabol yung puro asin. Puro magic sugar. Grabe to, umahabol. Uy, grabe, duga. Kasing duga mo yung malunggay pandesal, boy. Sorry. Kita mo ba yan? Iwan na naman ang selecta. Okay lang, masarap naman yung ice cream ko kaysa Uy. sa'yo. Puno ng asin. Uy, sumalpok.